សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់រឿងថ្មីថ្ងៃនេះខេមស្ទូឌីយោនឹងនាំជូននូវភាពយន្តរបស់ឥណ្ឌាមួយទៀតហើយដែលភាពយន្តនេះក៏មិនខុសគ្នាពីរឿងបេដោយដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាទើបតែបានទស្សនាហ្នឹងឯងគឺនឹងចំពីវីរភាពដ៏អាចក្លាហានរបស់កងទ័ពឥណ្ឌាដែលមានគ្នាត្រឹមតែ 26 ដែលសម័យកាលនោះឥណ្ឌាគឺស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ចក្រភពអង់គ្លេសត្បិតអង់គ្លេសបានដាក់អាណានិគមនៅទីនោះរីឯនៅតំបន់ព្រំដែនជាមួយនឹងអាហ្វហ្គានីស្ថានឯនេះវិញតែងតែមានជួយច្របល់រវាងកងកបកុលសម្ព័ន្ធរបស់អាហ្វហ្គានីស្ថានតែងតែបើកការវាយប្រហារទៅលើកងទ័ពឥណ្ឌាដែលដឹកនាំដោយចក្រភពអង់គ្លេសហ្នឹងឯង ថ្ងៃមួយកងទ័ពមួយក្រុមដែលយើងហៅថាជាអង្គភាពទី36របស់ឥណ្ឌានឹងដែលមានមេបញ្ជាការជាជនជាតិអង់គ្លេសបន្ទាប់ពីពួកគេបានល្បាតព្រំដែននៅតំបន់អាហ្វហ្គានីស្ថានហើយពួកគេរៀបនឹងត្រឡប់ទៅកាន់បញ្ជាការដ្ឋានកងទ័ពរបស់ពួកគេវិញនោះគេក៏បានឃើញកុលសម្ព័ន្ធរបស់អាហ្វហ្គានីស្ថានមួយក្រុមបានយកនារីម្នាក់ដើម្បីមកប្រហារជីវិតនៅក្បែរនោះត្បិតឯនាងព្យាយាមរត់ចូលមកកាន់ព្រំដែនឥណ្ឌាព្រោះនាងមិនចង់រៀបការ ជាមួយនឹងបរិះជនជាតិអាហ្វហ្គានីស្ថានហើយមេដឹកនាំសាសនានោះក៏បានយកនាងមកប្រហារជីវិតត្បិតថានាងមិនគ្រប់បញ្ជាប្តីរបស់នាងអីចឹងណាហើយថែមទាំងប្រមាថព្រះរបស់គេផងនោះមេបញ្ជាការជនជាតិអង់គ្លេសនៅពេលដែលឃើញយ៉ាងដូច្នេះក៏បានហាមកូនចៅរបស់គេទាំងអស់ថាកុំទៅរវល់អីយើងប្រញាប់ត្រឡប់ទៅកាន់មូលដ្ឋានតបវិញទៅក៏ប៉ុន្តែក៏មានទាហានម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថាហាវែលដា នៅពេលដែលឃើញសភាពជិះជាន់យ៉ាងដូច្នេះគេអត់ប្រមមិនជួយបាននោះឡើយហើយគេក៏សម្រេចចិត្តថានឹងមកជួយនារីនោះតែម្នាក់ឯងនោះទេនៅពេលមកដល់គេក៏បានបាញ់សម្លាប់ជនជាតិអាហ្វហ្គានីស្ថានម្នាក់ស្លាប់ហើយគេក៏បានប្រយុទ្ធគ្នាជាមួយនឹងក្រុមកុលសម្ព័ន្ធនោះហើយថែមទាំងសម្លាប់ប្តីនារីនោះចោលថែមទៀតផងនៅពេលដែលវាយគ្នាមួយប្រាវឃើញថាហាវ៉ាដាមិនអាចទប់ទល់ជាមួយនឹងពួកនោះអស់នោះឡើយ ហើយគេចាប់គាត់ជាប់បំរុងនឹងចាក់សម្លាប់គាត់ទៅហើយនោះក្រុមទីហ៊ានឥណ្ឌាទាំងផ្សេងទៀតនោះក៏បានមកជួយសង្គ្រោះគេហើយពួកកុលសម្ព័ន្ធទាំងអស់នោះក៏បានរត់ចេញពីទីនោះអស់ទៅលុះមកដល់អង្គភាពវិញហាវ៉ាដានក៏ត្រូវបានមេក្រុមរបស់ខ្លួនដែលជាជនជាតិអង់គ្លេសនោះស្ដីឲ្យជាខ្លាំងត្បិតឲ្យគេមិនគោរពបញ្ជារបស់គាត់ប៉ុន្មានថ្ងៃក្រោយមកដោយសារតែកំហឹងជាមួយនឹងកងទ័ពឥណ្ឌាដែលចូលយាមកាមនៅទីនោះ ក្រុមកុលសម្ព័ន្ធក៏បានដឹកនាំក្រុមមកវាយប្រហារទីហ៊ានឥណ្ឌានៅទីនោះតែម្ដងហើយហាវ៉ាដានក៏ប្រើភាពអង់អាចរបស់ខ្លួនដើម្បីចូលទៅកំទេចក្រុមកុលសម្ព័ន្ធទាំងអស់នោះនៅពេលនោះគេក៏តាមបាញ់ជាមួយនឹងបរិសម្នាក់ដែលបាញ់កំភ្លើងស្នីពីចម្ងាយនោះណា ហើយនៅពេលដែលបាញ់ចុះឡើងចុះឡើងហាវ៉ាដានក៏ដឹងថាគាត់បានចាញ់ល្បិចគេទៅហើយទាហានទាំងអស់នោះរៀបនឹងបាញ់សម្លាប់ហាវ៉ាដានទៅហើយក្រុមទាហានឥណ្ឌាដែលដឹកនាំដោយមេបញ្ជាការអង់គ្លេសក៏បានមកបាញ់ពួកគេរត់ចេញពីទីនោះអស់ទៅលុះមកដល់អង្គភាពវិញហាវ៉ាដានក៏ត្រូវបានមេក្រុមរបស់ខ្លួនដែលជាជនជាតិអង់គ្លេសនោះបានរាយការណ៍ទៅកាន់មេបញ្ជាការធំម្នាក់ទៀតថាហាវ៉ាដានមិនគោរពបទបញ្ជារបស់គេ ទៅនាំឲ្យពួកកុលសម្ព័ន្ធនោះបើកការវាយប្រហារមកលើពួកគេយ៉ាងដូច្នេះមេបញ្ជាការទាហានធំនោះដែលមានឈ្មោះថាហុកតុនក៏បានដឹងថាហាវ៉ាដានបានគោរពបញ្ជាគេក៏បានសម្រេចចិត្តថាត្រូវតែបញ្ជូនហាវ៉ាដានទៅកាន់សមរភូមិមួយទៀតដែលស្ថិតនៅក្នុងតំបន់គៀកជិតទៅនឹងអាហ្វហ្គានីស្ថានមែនទែនពោលគឺតំបន់ដែលមានឈ្មោះថាសារ៉ាការីហើយនៅទីនោះហើយនឹងតំបន់ដែលគេកំពុងទៅចូលជើងដែលមានឈ្មោះថាកូលីស្ថានគឺមានចម្ងាយឆ្ង
ៅហាវដានក៏បានជួបនឹងនារីម្នាក់ដែលគេបានជួយសង្គ្រោះការពីថ្ងៃមុននឹងឯងជាការតបស្នងនារីនោះក៏បានប្រគល់អាហារមួយពេលដល់គាត់ដើម្បីជាការតបស្នងអ្វីដែលគាត់បានជួយគាត់ពីពួកអាហ្វហ្គានីស្ថាននឹងឯងបន្ទាប់ពីញ៉ាំបាយហើយហាវដានក៏បានដើរតាមព្រៃរបស់ចន្លោះព្រៃភ្នំកាត់ពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយស្រុកនិគមជនបទដើម្បីធ្វើដំណើរទៅកាន់ទីរហោឋានដែលមានឈ្មោះថាសារការីហើយមុនពេលនឹងទៅគេក៏បានទៅលាប្រពន្ធនិងម្ដាយចាស់ជារីផងដែរនៅពេលដែលហាវដានទៅដល់ទីនោះអ្វីដែលគេភ្ញាក់ផ្អើលបំផុតនោះគឺទីហេតុនៅទីនោះហាក់ដូចជារខេរខៈមែនទែនអ្នកខ្លះពាក់ឯកសណ្ឋានមិនត្រូវអ្នកខ្លះមិនមានឯកសណ្ឋានហើយស្របពេលដែលទីហេតុផ្សេងទៀតកំពុងតែនាំគ្នាជុលមន់ស៊ីលុយនៅពេលដែលឃើញទីហេតុមិនគោរពបទបញ្ជានិងមានសភាពរខេរខៈយ៉ាងដូច្នេះ
Havadan có bán đặt tuần là cam phụ kê, đây bằng ngọt là hai phụ kê, rồi dạp bếp, môi sạp đá, bình tay mà đông. Dương kê lệch mà krom có xâm phân, nơi khăn ông bà tê Afghanistan ở đây vinh. Đại trên đề chí cá, phụ kê tăng trả bà kà vi bà hà, từ lời còn tộp ông kê nú. Phụ kê có kịch hà, kê trái đề bật mô krom khá chỉ thu lông mùi, tớp ách váy, canh cặp tực đấy, chia trông trê thông tay mà đông. Đông lần ní, có bán lịch lư, tớ đo mê bình chia ca. Chúng chết ông Kles đã cùng vòng tại cổ cổng mùa lực thanh tốt nơi ở đồng bóng Gulistan. Hai kế có bán bánh chung xa phía chụp ngay một căn đồng bóng Sarakari đã hạ vật đánh cùng vòng tại châu chân thá. Ở bây giờ ở mến tên, bật tí hình Afghanistan cùng vòng tại đồng nông tốt tại căn tí kinh lãnh để phụ kế châu chân nâng hơi. Rồi dạ bê mùi xa bà krai mọc, phụ tí hình tình ơ, đã trở bán bằng ngọt ở hà, bật chỉ khăn mê krom thơm mây để bỏ kê mến tên. Có bần tay nếu bê đề bố kê đăng tha, hai vợ đán có bàn bọn gọt ở hà rồi dạ bê mùi xa bà đá đối khí nhẹ đai. Hai bố kê có sợ bài chất. Bật tỏ mọc, bố kê có bàn liên xa dịp phô chung khí nhẹ chỉ lệ cả nạ trông tùy thống hai có bàn phật xì rộm chí riêng giang sợ bài phong đai. Hai vợ đán nếu bê đề mọc căn đạo môn xa ra kì mùi rì dạ, kê có trợ bàn cổ rộp xa lanh, bì côn chay thường ơ, hai lần nhẹ phống nơi đồng bọn nụ phong đai. Hai kế, thêm từ đồng năm cùng lăng con top, trang một phê mùi nhẹ. Đầm bây chui bị chia bà rốt cơ đôi chì ca chui sang sông bà tía nâng co sang lùm nơi thán rồi bà phụ kê phòng đai. Con tì hình ảnh đìa, đài đặc đồng nơi con tóp chạc của phòng bằng Kles nơi đồng bọn lục hốt chia cảnh lãnh đài hai vợ đàn châu chân ca bì môn nú có bán phá nhà xa mọc tha. Công co xâm phân rồi bà Afghanistan cùng bông tè bởi chung tóp dân chá ràn một can vi bà hà phụ kê nơi đồng bọn Sarakari hai. Hai phụ kê có bộ co cùng bông tè bởi chung tóp đầm bây mọc chui chì chùm núi từ đó con tóp tàng một phây mùi nét rồi mùa lực thanh tốp đã đặng đoàn đòi con tốp chạy khắp phục ông Kles nốt của bàn phía nhà xa mọc tha. Play để trai bình chôn tốp chùm nuôi mọc tầng ớt, trai bàn con tốp rồi bộ Afghanistan, bàn vay bất play ở hai. Bộ kế mình ai chôn tốp chùm nuôi một căn con tốp đang một phây mùi nẹ nụ bàn lai. Hai bộ kế, ai chạy tranh pi tì nụ, kịch luôn rộng sở vật tập hiệp riêng riêng luôn cho. Nếu bê đã lưu được chứ này, hai vợ đán của bàn có hai bộ chôn tình hình tầng ớt, mọc bộ chôn kia tha. Ê lời ní, tốp chùm nuôi mà ai mọc chua dân bàn tê. Bộ lốt, ai chạy tranh pi tì đi, tờ đột tì sẽ bật hiệp riêng khuôn, thật bật ấy thá, khi dân miền trâm tay một phê mới nè. Mình ai tục tố cho mùi con tốp Afghanistan để mình khí ra hô tờ đó mùi mơ nè nụ bàn tê. Thế hiện tại một phê mới nè, miền này khá xa ích, miền này khá. Hồ chất nơi khả nạ đại bê mê bình chia ca, đại chỉ chôn chết ông Kles nụ, bàn bà bụ kê tha, bụ kê, ai chạy tranh pi sẽ mở rộp hôn vô sự đầy sọc riêng khuôn. Nơi bê đại này dây khí hơi, thì hiện mình nè có bàn xu bình chia hai và đàn tha. Tại lúc, chắc băng đầm bay ở vầy, chắc băng đầm bay xì bạc khai rồi bỏ chạy của phục ông Kles, chắc băng đầm bay mà nẹ sở cá rư đầm bay bởi trị trị rồi bỏ lộn. Hay hà và đán, có bán bởi trị chắc bác tại căn tư hiên nụ tha, cứ chắc băng đầm bay bởi trị trị. Cùng ai phục ông Kles sao chấm ọ thay dưỡng chi tì sở cơ rồi bỏ phụ kê. Bề ní, dương miên sở đầy phiếp, cho chắc băng đầy khuôn ai nếu không niêm chi tì hiên rồi bỏ ảnh đìa, mình mình chi tì hiên đầy xì bạc khai rồi bỏ chạy của phục ông Kles nụ tê. Nơi bê đầy mên cam đánh nha chất, bồn bình khí hơi, hà và đán có bán bác chá, tung sko, bồn bạc ca sân khiếm, chứ mừng nâng bộ cơ xâm phón Afghanistan tay mà đông. Nơi bê đầy môn bạc cuộn, nẹ nam xa có bán xu bình chạy tới hà và đán tha. Mên tên tớ, xa đai mê bình chia ca học tôn chi chôn chít ông Kles phía nhà ấm rú, cư bộ kệ đại khát mình trời chạy tranh pi đồng bọn châu chân đi chạy đại khát trời tay bởi dốt chứ mùi nâng con tốp Afghanistan. Cho hai đời bấy, ban chỉ lục bạp tha, bộ kệ ở con tốp sẽ mạng chất đòi tranh bởi sân bởi bộ kệ choang từ vinh. Hà và đàn của ban bình dô bạp tình nạn nông xa tha. Ca đại khi ông này dây của họ giang được chứ nế. Khi ông choang đang ngọng pi tất chất đồng bọn bộ kệ, tạo bộ kệ chứ băng đồng bây bởi tế chiết chứ băng đòi sức sợi phiếp chăn tẹp tọc luôn. Rưu bộ kệ này chứ băng đòi xa tên miền bình chia pi thân ạ lờ mau. Ai lời ní, lô khơi hai, bộ kê chứ băng tăng một phây mùi nhé. Đói bệ đôn, đói ả răm, đói chất chất, đói mà nẹ scan phát thọc luôn được bảo bộ kê tay mà đôn. Hai nơi đi mà nhé, đại hà và đán, ban chui xung cru bị thang ai môn, coi trợ ban mê đồng nòm xa xa mà nhé. Nòm mọc bà hành chữ vất nơi một kê nâng tay mà đôn. Nơi bê đại thị hiện thằng ơ, ban cho tự canh, bộ chứ băng riêng riêng luôn hai, tìm còn nông gặp lưng nằm mê chứ băng hai nú. Cô mình vào đó mà nè, đại chỉ nè bòm ra, nơi không còn còn tốp tì xam sập bà mùi nú, có ban mọc xong tha. Kê xong căn cầm lớn đã bây chụp băng đai. Tại hà và đánh cậu ban này dây tha. Bật sân bật lộn mình bệ đông trong bật dụng nơi xa mở đồ phùm này mến. Lột trời thì chạp chỗ ở cả muối. Cứ trời chui bật đo tức tự đo tự hiện đại trời là bua. Tiếng tự hiện Afghanistan, tiếng tự hiện đồ bò dưỡng. Đại mình khí nếp tiếng một phây mùi nẹ cỏ đau. Trong nay em nơi mùa lực thang tốp nơi đồ bòn lọc hòn. Nơi bê đại kê đăng tha. Cảm tự hiện tiếng mùi mơ nẹ đồ bò Afghanistan. Bàn chô tư vi bà ha nơi đồ bòn Sarakari hơi. Bộ kê cọp hay sâu bệnh đai, thật bật ấy thá. Bọn tốp bị đồ bòn Sarakari trở bàn việc bách.
bộ kê năng mọc viên đàm bọn lọc hót đại bộ kê cầm bóng tay cho chơi nâng anh. Nếu mà ông bầm bay bật, ngay tì đầu bì khai kênh nhá, chẳng mấy bọn bầm bầy đưa cây sơ bầm bì. Chồng băng này khăn ông bầm vọt xa, đoàn ách. Này con tóp tên một phê mũi nẹ đà bọn đi, trời bàn tù phá cúng. Con tóp tên mùi mơ nẹ đà bọn Afghanistan, bạc bởi dụt khní nơi đà bọn Sarakari. Đại chìa sông kriếm cha tốc nơi khăn ông bầm vọt xa ảnh đi, đại mọc đò rọt ngay, mê nà dụ ca đà hô tổ đó mà bối mà phê buôn chân em từ hơi. Thì hiện tầng ổn nụ của bạn chỗ bánh từ hiện Afghanistan, bị lỡ bởi sát, tiền phiếp ổn ác là hàn mến tên. Đói bụi kế, phía chi dâm thua dàng nà, có mọi từ hiện tầng ổn nụ, mọc chỗ chất bởi sát bạn ấy xa. Đói xa tại bởi sân bạc bụi kế mọc chỗ chất bán, bụi kế nằm bằng cây cổ bách bằng phụ tù bởi sát, ai đua thật lẽ từ đó đầy tài mà đong. Thì hiện tầng mùi mơn nè, bạn cổ chỗ là họ tài mà đong, nè khá chỗ tam chỗ chú vên, nè khá chỗ tam chỗ sạch. Bố, cứ bạch bà sạch bên tình nụ tài mà đong, đòi bụi kế, nè khá bà chi dâm vô cổ bạch tới đạn nơi trình trang bà sạch. Hai thì hiện nơi ở kháng lờ tầng một phầy mùi nè, cho nơi bỏ riêng luôn của bạn bánh xâm lạp bụi kế, để nhờ níu bên đầy nâng anh. Sở bế, chứ mùi khí nụ đài, có mình thì hiện nơi ông gặp hiệp tì xam sơ bản mùi n hai tỷ hiện mình đã tiết của ban mặc chui sông cua kê tu kê đằng thá sạt tới gầm bông tại bòn bọt kê giang tràn cỏ đồi nơi phê đại kê mọc kia mật phe đã bọt kê tranh pì tì nú có tới ban để ban gặp phương sinh mình nhé ban kê tới pì chồng ngày phong đai hai pê nú hai vợ nan nơi phê đã khơi sập hiệp cua thân nại giang được chứ này kê của ban mặc cho chui đòi phải chơi game ban top tới căn bờ rõ để ban sinh pì chồng ngày nâng anh hai tỷ bấm phớt kê của ban chui tỷ hiện mình đã nú cho mọc nóng bọn tiêu vinh bàn xâm rãnh. Sau đó, chúng tôi không thể nói, mình thì hiện mình nè, kế chỉ nè bình chôn xa, kế mình chạy bài cầm phương nụ lại, để xa tăng tập bị đào máu, kế tâm ta chỉ nè bình chôn xa tay bình nô, kế mình thấp xâm lạc mình nụ xông bay tay mình nè. Tụi bây chỉ hai bà đàn, bạn bình chỉ ở kế, căn bó cho chương, cần lành thể hiện để bàn trời cọp xâm lạc nụ cả đòi cho. Nếu bây đợi bánh này, ở bà hai chỉ bì mau, dừng khởi thá, cổng thể hiện để có xâm phong đồ bộ Afghanistan, bàn xâm lạc chỉ tràn, bộ kế mình ai vay bộng bách bà sát bàn nụ tê. Hai bên nú, bộ kê cả lực tông xo đồng bây xong cho chá. Chỉ mùi nâng Hà và Đàn sân. Hà và Đàn có bán cho tư đời nằm khả nịa bay nẹ tới cho chá. Chỉ mùi nâng cổng tử hiến này có xâm phong tiếng ổn nú. Nếu bê tật đó, bộ kê có nơi dây tha. Lúc, mình khả nịa trâm tay mà phê mùi nẹ tới bản nọ. Rì ở kháng nhóm mình khả nịa rồi hốt tật đó, mùi mơn nè. Tụ bây chỉ lúc cho băng chăng nà, có lúc màn ác. Mình chỉ vớt tự lọc tự căn bà tía, chỉ mùi bà phân côn bình đai. Ai lên ní, vì mình tân hút bê tê, bà xin bà lục chân tự lọc cáo dê nâng tục phá ở lục cho chanh hay mình bác bó tự đó sẽ vào tập hiệu đồ bỏ ở lục nụ tê. Tôi bị ca xong cho chanh, Hà và Đan, mình bàn ơn các bác chứ muốn nâng cồm tự hiến có xâm phong tình ơn nụ tê. Hay bà rõ mà nè, để Hà và Đan bạp thá, cho dục tức chạy từ tộp đại rửa bùa, tên tộp Ấn Đía, tên tộp Afghanistan. Nếu bê đề kê dô tức chạy từ tộp Afghanistan đại mình rửa bùa nụ, có mình mê sát sản mà nè, bạn mặc dục tụng nụ cháu, bố cứ mình nói kê chạy tức tình tự hiến Afghanistan nụ tê. Nếu bê đề kê cầm bông tay cho cha, dân của bạn đang thả, vì cứ chi là bách nây cầm tự hiến Afghanistan tại phần nọ. Kê của bạn bằng chung tự hiến pi nè, đòi bằng cọp cọp bài phong nụ. Từ cây đây nơi cơ bài bà sát đâm bây đạp bằng cây cọp bách, hay đâm bây bằng tú bằng bách bà sát chào tay mà đoàn. Nơi bê đề kê, bàn cây đây cọp cọp bách cho hơi, kê cơ bàn ai sẵn nha từ căn thể hiện nụ tha, kê bằng cây cọp bách hơi. Hai cô chia sẵn nha, ai mê đẳng nông đồng bọc bụi kê đây cầm bông tài cho cha tha, bụi kê bàn phơ vi rụi hơi. Nơi bê nụ, mê đẳng nông cho cha cơ bàn tha, bình sân bà lộ mình cho tránh, chẳng miên tài cho bàn khía chia bằng to tiết tư. Sau đó, chỉ mỗi khi nào đây, thì hiện Afghanistan từng bị nè để bàn tới chân này cơ bài nụ, có tới bán cơm từ hiện ở địa chạp bàn. Hai cơ bàn bình chung kế, ai tứ, cần lấy như đồ bọc kê bình phòng đây. Hai hào và đánh cơ bàn là dạy tha, bánh khía tay mới bà áo, lúc bắt ớt từ hiện nhàng tràn, chẳng cầm ai khác trong bà cô bì nè ní, tự ai lúc bình cho. Nếu bê tự hiện Afghanistan, bàn tự đo cơm đồ bọc bộ kê bánh, kê mà đăng lại tha, cơ bạch để kê dục tư bằng cây đầm bày đạp bà sản nụ, tựa bán kê dục tự đắc, chọn nâng bà rõ trang pi nẹ nụ anh. Hai vía, cơ bàn phụ tục sạp tự hiện ở chàng tràn đồ bọc Afghanistan phong đai. Bọn tốt bị cho chắc này mà bàn xâm rãnh, cơm tự hiện Afghanistan, dàng tràn cơ bàn bình chôn chế bọn tốt mọc thuở ca vi bà hát tự hiện tên một phê mùi nét đầy cầm bông tự châu chớ, nơi tì nụ tài mà đoàn. Hai tự hiện Afghanistan chế tràn, cầu chi dìm cho một căn côl bà sát, cho một căn đồ môn chân bà sát, đồng bây dục xài búa bỏ lăng tờ lờ nâng anh.
Rí ai thì hiện tại một phây mối nè, có bàn trời cọp chìa bần to bần to phong đai, thật bật ấy thá thì hiện dàng chân. Bàn bánh cập lớn mà lỡ bụi kê. Hai có mình thì hiện một cọng, bàn chìa dìa một cuộc thuyết nơi phía kháng chương đồng bây chốt tới căn bà xa nâng anh. Bên nụ, hai và đàn có bàn ai thì hiện một cọng tới mình khả nệ buồn nè, chốt tới kháng cọp đồng bây kà phía trọt thuyết. Cầm ai thì hiện thường ở nụ, bàn thuyết cho một bàn ấy xa. Hai bà rõ mắn nè, đại tay tại bánh cập lớn snip xóm lập thì hiện dàng trời dốc cao dân cho nâng cặp lớn rồi bỏ kế, hai cơ bản bánh bỏ nút slap nơi tì nút tay mà đong. Chôm nay ai thì hơn mười crom để hai và đán ban bánh chia ok cho một đồng bảy kp thuyền để cho khẳng lệnh nút. Có tới ban thì hiện rồi bỏ Afghanistan bánh slap chia bẩn to bẩn top. Nơi bê đẹp kia rồi bỏ kế tới crop âm mùi chùm nôn răng lại chứ này. Thì hiện mười crom để mì kia bẩn mạng chìa buôn bà làm nế có xâm ra chật thá. Bạc thuyết hai chỗ tới cho băng tỏ đáy cho mũi bụi kê tay mà đoàn nếu bê đề cập hơn rồi bỏ bụi kê ổng rõ băng rồi linh. Nếu bê đề vai cho vai lăng thì hiện tiếng ở nú có trái băng kê băng cầm hơn slap chia bằng to bằng top. Hai tay chia xâm năng lỡ mình thì hiện mà nè màn toàn slap nụ tê kê có băng vi chỗ tự nông hai cổ bàn bần thuyết nú băng xâm rạch bình tư. Nếu bê đề bụi kê băng ổng chạy tràn mau rồi hô đo mong bì bàm pin nử tì rửa xìl. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Còn tốt tiếng mới mến này ở bộ Afghanistan có bàn mọc căn tại tràn lăng hai bộ kế thêm tiếng dục xa xa tới hiện để bàn sạp nú một cô khí ni chi cầm nô đồng bì mẹn ở cá ai bùn lăng một đó chân chăng bà sạp bàn. Bề ní, cọp cầm phương đồng bộ kế chất ổ thứ hai tới hiện mà nè đây mình chạy bàn cầm phương kế có bàn chân chun cọp đòi bề ní cọp cư viên cầm nôn bố cư mà nè bàn cọp tay mùi cắt đạp nụ tê. Nếu bê đã bàn cho lăng cọp tới hiện hẳn đê tăng một phây m nè slap slap đôi cầm phướng, nè class slap đôi cầm bớt, nè class slap đôi chùm nôn top Afghanistan lao một chát xâm lập đo lơ tay mà đong. Nếu bé đại crom thì hiện tượng ở nu. Bàn mọc căn tại tràn lăng, buộc kê có ai vô crop bay, mọc bằng cái, nơi trọ chôl, nơi chân trang bà sát phía kháng lệch. Hai bê nu, chân trang bà sát có bàn tụ bâm, đôi xa tại buộc kê, bàn bằng cái crop bay, rụi tờ hơi. Nếu bé đại crop bay, bàn bằng tu nơi chân trang kháng lệch hơi. Tí hiên mô chung nguyên tiết có trợ bàn sạp đòi xa tại cọp bạch nụ đài. Hãy nơi xo tí hiên trâm tại bay nẹ tay bần nọ. Bố cư hào và đán nẹ bình chun xá. Nâng tí hiên chân chá mà nẹ tiệt tay bần nọ. Hãy kế có bán ai tí hiên bí nẹ lang tư kháng lờ. Kế nơi tốp tốt chung mưu nâng tí hiên nơi kháng krom. Thật bật ấy thá nơi bê để thông phía bay giang được chân này. Krom tí hiên Afghanistan nâng xùm rộng chốt tam cho đọ nú canh tại tràn lăng. Rí ai tí hiên nơi đầm môn lọc hòn vụ kế có cầm bông tẹp bọc bước bước đai. Thật bật ấy thá nơi bê đầm môn Sarakari tự bàn việc bấy. Mình dù bần kê mọc xa mô rộp hôn bậc ní, ách nâng mần miên chì vết trọp tờ cánh phía vinh nụ tê. Nếu bê nú, kê có bàn xông cầm lăng ông bì bà chì mạch chá, đồng bởi kê miên cầm lăng tốp tố chung mùa nó còn tốp Afghanistan nâng anh. Nếu bê ní, cầm phương có ọc rộp miên trâm tệ đáy, nâng đáy mùi để kê bàn đọa chanh bì chân nốt, dô mọc tốp tố chung mùa nó còn tốp Afghanistan tại bà nó. Tụ bây chì mùa miên cầm phương, cầu bàn tay hà và đán, có ai xâm lạp con tốp Afghanistan đòi bà cầm bật rồi bỏ kế bàn dàng tràn phong đai. Con tốp rồi bỏ Afghanistan bàn chô mọc căn xâm rốc căn tại tràn tư hay cầm bàn thư phật ca viên bà hát tờ lỡ hà và đán. Hà và đán kê tay mà nẹ tờ bà nó, tốp tố tụ nó con tốp đại hôn bọt kế ơ dàng tràn. Hai tỷ hiên mà nẹ tiết có trợ bàn krom tỷ hiên rồi vào Afghanistan cho tờ cặp xâm lắp hai chạy kê nâng cầm bớt giang xó sạch tay mà đong. Nói bê để cho bàn kênh cho lăng hai và đán có trợ bàn kê banh bì chùm ngay mùi krop. Hai cót có trợ bàn kê cho tờ cặp lần xó sạch tờ hơi. Sở bê chùm mùi kênh nụ đai bố rõ mà nẹ đại hai và đán bạp thá ao dục tật chui tỷ hiên để trời lùi bùa nút có trợ bàn mê đồng nam sasana vô cầm bớt một chạy xâm lắp kê chào đai đi dây tớ. Ta ní chìa mệt trong năm sát sát bằng tay khô khơi mình tên xung bình để khả ní chúi xung cổ chì vật mình đô nâng cô mình tốt ai đây. Bật tọa mốc, ta chà mẹ nụ, đại ta anh tệ khăn hà và đàn chạy khăn nụ. Kê nè dây thá, kê nâng đo chân nốt đại hà và đàn vô bẹ tự lời các bà nụ, vô một chút chân kê ở bàn.
Nơi bê đề kê chô mà chất, hà và đán có bàn vô con của bật muối chạy ta nắng slap nơi tì nút, phliêm phliêm tay mà đoàn. Bật tọa mọc, mê bình chia ca, đợt nôm con tàu Afghanistan mẹ tiết có chô một đoàn. Hải hà và đán con để dây thá, bởi lúc trong xâm lạp nhóm, lúc xâm lạp nhóm mà chô. Có bình tái, công bác chân nốt để khi nhóm chút các bạn này xa, khi nhóm xông hai trăm tay bản năng cho, tập bà đề khi nhóm bản đăng biện ý thay kỳ hai dân mạnh như tê. Mê bình chia ca, con tàu Afghanistan lúc con để dây thá. Lúc chăm xong đấy khi chốc to, lúc hào và đàn ý xa xanh khi nhóm nâng bằng ai từ hiện nam mà nè. Mọc bà, chân nốt các bạn này lúc nụ lời, tập bật ấy vía, chia vừa đẹp hiếp này phụ kê nâng anh. Bật tò mọc, công thì hiện tượng ngọt nụ. Cơ trực bàn công tàu đồ bộ Afghanistan xong lập tiếng ngọt, rùm tiếng hào và đàn đài. Bố cứ được xa thì hiện mà nè, đây chỉ nhẹ nóm xa, để trực bàn hào và đàn bàn bình chìa kê nơi khẳng lợp. Prasad nâng cư nửa 700 tù tùa xa bị đồ bọn lọc hộ nâng anh. Bật tọc mọc, mê bình chia ca mà nẹ tiết con này dạy thả, là ưng tư xùm lọc nẹ nôm xa nâng trao tư. Dưỡng chọn ai nẹ nôm xa nâng srei xùm rách đồ bây ban chia xùm lấy bóng phấy tự đo tự hiên ẩn đìa đai cầm vùng tại chỗ chướng nơi đồ bọn lọc hộ phong đai. Nơi bê tự đo kê cơ ban cục đọp cục cọc bách đồ bây đốt xùm lạc nơi tí nu. Hai bà rò mà nẹ nu, cơ ban chanh mau, tàng phương chạy luôn. Đói mình bán sẵn sàng rãi chư chấp ở vầy lời, kê bán trâm tay sẵn rãi chư bà sàn đi, hay kê bán vô cọp bách bông bật tú, ngọp mê đằng nôm ở bộ Afghanistan mà nè tiết, nơi tì nụ tài mà đoàn. Chôm nay ai tì hiên, nơi đồ bọn lọc hốt Golistan để nơi chết nụ đá, mình ách thua vầy lời, bán trâm tay sẵn đắp, sẵn lên trong cõi, nơi tì hiên ảnh đi, để trực bán sẵn lắp, đòi còn tốp Afghanistan nâng anh. Nâng ai nèo nếp à? Này cứ chỉ đường bộ rộng sạc bất đo lộ ảnh mũi đồ bộ ảnh đía để bán cạt láng được nông chân năm mươi bốn bàm bày đôi cây sập bàm bí. Vì cứ chỉ sẵn kìm đoán ngay bông phót được nông phô vọt sản đía. Thế bởi tham biên con tọp trâm tay mà phê mùi đẹp tay bằng nó. Cô bằng tay bộ kê phía dâm tốp tố chứ mình con tọp Afghanistan đại mạng kìa hốt đoán mươi bốn nè. Hai sẵn kìm ní cứ bộ bật tư ở đây dạp bế bàm bí mà ông tay mà đoàn. Bộ kê phía dâm cho băng các bộ phụ kế tục tố cho một nông cọp Afghanistan bàn căn tài dũ vì mình là tập hiệp ai thác không thể hiện nơi đồ bọn lọc hồn Golistan để nơi các bài nút ai nên chui phụ kế toàn có bần tay chị ạ cả xó phụ kế mà ai tục tố lỡ bàn bí bàm bí màu nổ lại xô một cân cho bộ nẹ đồng học này để bàn tu sân nè ca sẵn khai bường ní hay dô dàng nà đá nẹ đồng ní ai khả mệnh nơi kháng kháu dân nâng chục ní nơi đường kháng kháu chế bàn tố bàn tọ mọc tiền xô một cân xô một chùm điệp xùa.